Bhikkhusaṃyuttaṃ paṭhamo vaggo. Moggallānasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho āyasmā mahāmoggallāno bhikkhu āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato mahāmoggallānassa paccassosuṃ. Āyasmā mahāmoggallāno etadavoca: Idha mayhaṃ āvuso rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Ariyo tuṇhībhāvo, ariyo tuṇhībhāvoti vuccati. Katamo nu kho ariyo tuṇhībhāvoti? Tassa mayhaṃ āvuso etadahosi: Idha bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati ariyo tuṇhībhāvoti. So khvāhaṃ āvuso vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharāmi. Tassa mayhaṃ āvuso iminā vihārena viharato vitakkasahakatā saññā manasikārā samudācaranti. Atha kho maṃ āvuso bhagavā iddhiyā upasaṅkamitvā etadavoca: Moggallāna, Moggallāna, mā brāhmaṇa ariyaṃ tuṇhībhāvaṃ pamādo, ariye tuṇhībhāve cittaṃ saṇṭhāpehi, ariye tuṇhībhāve cittaṃ ekodiṃ karohi, ariye tuṇhībhāve cittaṃ samādahāti. So khvāhaṃ āvuso aparena samayena vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsiṃ. Yaṃ hi taṃ āvuso sammā vadamāno vadeyya, satthārā anuggahito sāvako mahābhiññataṃ pattoti. Mamantaṃ sammā vadamāno vadeyya, satthārā anuggahito sāvako mahābhiññataṃ pattoti. Sāriputtasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Tatra kho āyasmā Sāriputto bhikkhu āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā Sāriputto etadavoca: Idha mayhaṃ āvuso rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Atthi nu kho taṃ kiñci lokasmiṃ yassa me vipariṇāmaññathābhāvā uppajjeyyuṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāti. Tassa mayhaṃ āvuso etadahosi: Natthi kho taṃ kiñci lokasmiṃ yassa me vipariṇāmaññathābhāvā uppajjeyyuṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāti. Evaṃ vutte āyasmā ānando āyasmantaṃ sāriputtaṃ etadavoca: Satthūpi kho te āvuso sāriputta vipariṇāmaññathābhāvā no uppajjeyyuṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāti. Satthūpi kho me āvuso vipariṇāmaññathābhāvā no uppajjeyyuṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā. Api ca me evamassa mahesakkho vata bho satto antarahito mahiddhiko mahānubhāvo sacehi bhagavā ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭheyya. Tadassa bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānanti. Tathā hi panāyasmato sāriputtassa dīgharattaṃ ahiṅkāramamiṅkāramānānusayā susamūhatā. Tasmā āyasmato sāriputtassa satthūpi vipariṇāmaññathābhāvā no uppajjeyyuṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāti. Mahānāgasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Tena kho pana samayena āyasmā ca sāriputto āyasmā ca mahāmoggallāno rājagahe viharanti veḷuvane kalandakanivāpe ekavihāre. Atha kho āyasmā sāriputto sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmatā mahāmoggallānena saddhiṃ sammodi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā sāriputto āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Vippasannāni kho te āvuso moggallāna indriyāni, parisuddho mukhavaṇṇo pariyodāto, santena nūnāyasmā mahāmoggallāno ajja vihārena vihāsīti. Oḷārikena kho ahaṃ āvuso ajja vihārena vihāsiṃ. Api ca me ahosi dhammī kathāti. Kena saddhiṃ panāyasmato mahāmoggallānassa ahosi dhammī kathāti? Bhagavatā kho me āvuso saddhiṃ ahosi dhammī kathāti. Dūre kho āvuso bhagavā etarahi sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Kiṃnu kho āyasmā mahāmoggallāno bhagavantaṃ iddhiyā upasaṅkami. Udāhu bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ iddhiyā upasaṅkamīti. Nakhavāhaṃ āvuso bhagavantaṃ iddhiyā upasaṅkamiṃ. Nāpi maṃ bhagavā iddhiyā upasaṅkami. Api ca me yāvatā bhagavā ettāvatā dibbaṃ cakkhuṃ visuddhi dibbā ca sotadhātu, bhagavatopi yāvatāhaṃ ettāvatā dibbaṃ cakkhuṃ visuddhi dibbā ca sotadhātūti. Yathākathaṃ panāyasmato mahāmoggallānassa bhagavatā saddhiṃ ahosi dhammī kathāti. Idāhaṃ āvuso bhagavantaṃ etadavocaṃ: Āraddhaviriyo, āraddhaviriyoti bhante vuccati. Kittāvatā nu kho bhante āraddhaviriyo hotīti. Evaṃ vuttemaṃ āvuso bhagavā etadavoca: Idha Moggallāna bhikkhu āraddhaviriyo viharati. Kāmantā cocanāhāro ca aṭṭhī ca avasissatu sarīre, upasussatu maṃsalohitaṃ. Yantaṃ purisadhammena purisaviriyena purisaparakkamena pattabbaṃ, na taṃ apāpuṇetvā viriyassa saṇṭhānaṃ bhavissatīti. Evaṃ kho Moggallāna āraddhaviriyo hotīti. Evaṃ kho me āvuso bhagavatā saddhiṃ ahosi dhammī kathāti. Seyyathāpi āvuso himavato pabbatarājassa parittā pāsāṇasakkharā yāvadeva upanikkhepanamattāya, evameva kho mayaṃ āyasmato mahāmoggallānassa yāvadeva upanikkhepanamattāya, āyasmāhi mahāmoggallāno mahiddhiko mahānubhāvo ākaṅkhamāno kappaṃ tiṭṭheyyāti. Seyyathāpi āvuso mahatiyā loṇaghaṭāya parittā loṇasakkharā yāvadeva upanikkhepanamattāya, evameva mayaṃ āyasmato Sāriputtassa yāvadeva upanikkhepanamattāya, āyasmāhi Sāriputto bhagavatā anekapariyāyena thomito vaṇṇito pasatto. Sāriputtova paññāya sīlena upasamena ca, yopi pāraṃ gato bhikkhu etāva paramo siyāti. Itihete ubho mahānāgā aññamaññassa subhāsitaṃ sulapitaṃ samanumodiṃsūti. Navabhikkhusuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Tena kho pana samayena aññataro navo bhikkhu pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto vihāraṃ pavisetvā appossukko tuṇhībhūto saṅkasāyati. Na bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti cīvarakārasamaye. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante aññataro navo bhikkhu pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto vihāraṃ pavisetvā appossukko tuṇhībhūto saṅkasāyati. Na bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti cīvarakārasamayeti. Atha kho bhagavā aññataraṃ bhikkhuṃ āmantesi: Ehi tvaṃ bhikkhu mama vacanena taṃ bhikkhuṃ āmantehi. Satthā taṃ āvuso āmantetīti. Evaṃ bhanteti kho so bhikkhu bhagavato paṭissutvā yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Satthā taṃ āvuso āmantetīti. Evamāvusoti kho so bhikkhu tassa bhikkhuno paṭissutvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā Ekamantaṃ nisinnaṃ kho taṃ bhikkhuṃ bhagavā etadavoca: Saccaṃ kira tvaṃ bhikkhu pacchābhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto vihāraṃ pavisitva apposukko tuṇhībhūto saṅkasāyasi. Na bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karosi cīvarakārasamayeti. Ahampi kho bhante sakaṃ kiccaṃ karomīti. Atha kho bhagavā tassa bhikkhuno cetasā cetoparivitakkampaññāya bhikkhū āmantesi: Mā kho tumhe bhikkhave etassa bhikkhuno ujjhāyittha. Eso kho bhikkhave bhikkhu catunnaṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikāmalābhī akiccalābhī akasiralābhī. Yassa catthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti, tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharatīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Nayidaṃ sithilamārabbha, nayidaṃ appena thāmasā, nibbānaṃ adhigantabbaṃ, sabbagantappamocanaṃ. Ayañca daharo bhikkhu, ayamuttammaporiso, dhāreti antimaṃ dehaṃ, jetvā māraṃ savāhiniṃti. Sujātasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā sujāto yena bhagavā tenupasaṅkami, addasā kho bhagavā āyasmantaṃ sujātaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhikkhū āmantesi: Ubhayenevāyaṃ bhikkhave kulaputto sobhati, yañca abhirūpo dassanīyo pāsādiko paramāya vaṇṇapokkharattāya samannāgato, yassa catthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti, tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharatīti. Idamavoca bhagavā. Etadavoca satthā: Sobhati vatāyaṃ bhikkhu ujubhūtena cetasā, vippamutto visaññutto anupādāya nibbuto, dhāreti antimaṃ dehaṃ, jetvā māraṃ savāhiniṃti. Lakuṇṭakabhaddiyasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā lakuṇṭakabhaddiyo yena bhagavā tenupasaṅkami, addasā kho bhagavā āyasmantaṃ lakuṇṭakabhaddiyaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhikkhū āmantesi: Passatha no tumhe bhikkhave etaṃ bhikkhuṃ āgacchantaṃ dubbaṇṇaṃ duddasikaṃ okoṭimakaṃ bhikkhūnaṃ paribhūtarūpanti. Evaṃ bhante, eso kho bhikkhave bhikkhu mahiddhiko mahānubhāvo, na ca sā samāpatti sulabharūpā, yā tena bhikkhunā asamāpannapubbā. Yassa cattāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajjanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyāpariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharatīti. Idamavoca bhagavā. Etadavoca satthā. Haṃsā koñcā mayūrā ca hatthiyo pāsādā migā, sabbe sīhassa bhayanti natthi kāyasmiṃ tulyatā. Evameva manussesu dāro cepi paññavā, so hi tattha mahā hoti neva bālo sarīravāti. Visākhapañcāḷiputtasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭāgārasālāyaṃ. Tena kho pana samayena āyasmā visākho pañcāḷiputto upaṭṭhānasālāyaṃ bhikkhū dhammiyā kathāya sandasseti, samādapeti, samuttejeti, sampahaṃseti, pūriyā vācāya vissaṭṭhāya aneḷagalāya atthassa viññāpaniyā pariyāpannāya anissitāya. Atha kho bhagavā sāyaṇhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yenupaṭṭhānasālā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Kho nu kho bhikkhave upaṭṭhānasālāyaṃ bhikkhu dhammiyā kathāya sandasseti, samādapeti, samuttejeti, sampahaṃseti, pūriyā vācāya vissaṭṭhāya aneḷagalāya atthassa viññāpaniyā pariyāpannāya anissitāyāti. Āyasmā bhante visākho pañcāḷiputto upaṭṭhānasālāyaṃ bhikkhu dhammiyā kathāya sandasseti, samādapeti, samuttejeti, sampahaṃseti, pūriyā vācāya vissaṭṭhāya aneḷagalāya atthassa viññāpaniyā pariyāpannāya anissitāyāti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ visākhaṃ pañcāḷiputtaṃ āmantesi: Sādhu sādhu visākha, sādhu kho tvaṃ visākha bhikkhu dhammiyā kathāya sandassesi, samādapesi, samuttejesi, sampahaṃsesi, pūriyā vācāya vissaṭṭhāya aneḷagalāya atthassa viññāpaniyā pariyāpannāya anissitāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Na bhāsamānaṃ jānanti missaṃ bālehi paṇḍitaṃ, bhāsamānañca jānanti desentaṃ amataṃ padaṃ. Bhāsaye jyotaye dhammaṃ paggaṇhe isinaṃ dhajaṃ, subhāsitadhajā isayo dhammo hi isinaṃ dhajoti. Nandasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā Nando bhagavato mātuccaputto ākoṭṭhitapaccākoṭṭhitāni cīvarāni pārupitvā agginī añjitvā acchampattaṃ gahetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ Nandaṃ bhagavā etadavoca: Na kho te taṃ Nanda patirūpaṃ kulaputtassa saddā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitassa, yaṃ tvaṃ ākoṭitapaccākoṭitāni cīvarāni pārupeyyāsi, akkhīni ca añjeyyāsi, acchañca pattaṃ dhāreyyāsi. Etaṃ kho te Nanda patirūpaṃ kulaputtassa saddā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitassa, yaṃ tvaṃ āraññiko ca assasi, piṇḍapātiko ca paṃsukūliko ca kāmesu ca anapekkho vihareyyāsīti. Idamavoca bhagavā. Etadavoca satthā: Kadāhaṃ Nandaṃ passeyyaṃ āraññaṃ paṃsukūlikaṃ, aññātuñcena yāpentaṃ kāmesu anapekkhinaṃti. Atha kho āyasmā Nando aparena samayena āraññako vāsī piṇḍapātiko ca paṃsukūliko ca kāmesu ca anapekkho vihāsīti. Tissa Suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā Tisso bhagavato pitucchāputto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Dukkhī dummano assunī pavattayamāno. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ Tissaṃ etadavoca: Kiṃ tvaṃ Tissa ekamantaṃ nisinno dukkhī dummano assūni pavattayamānoti? Tathāhi pana maṃ bhante bhikkhū samantā vācāsannitodakena saññambhariṃ akaṃsoti. Tathāhi pana tvaṃ Tissa vattāno ca vacanakkamo, na kho te taṃ Tissa patirūpaṃ kulaputtassa saddā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitassa, yaṃ tvaṃ vattāno ca vacanakkamo. Etaṃ kho te Tissa patirūpaṃ kulaputtassa saddā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitassa, yaṃ tvaṃ vattā ca assasi vacanakkamo cāti. Idamavoca bhagavā. Etadavoca satthā. Kiṃnu kujjhasi mā kujjhi, akkodho Tissa te varaṃ. Kodhamānamakkha vinayatthaṃ hi Tissa brahmacariyaṃ vussatīti. Theranāmakasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahe viharati Veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu theranāmako ekavihārī ceva hoti ekavihārassa ca vaṇṇavādī. So eko gāmaṃ piṇḍāya pavisati, eko paṭikkamati, eko raho nisīdati, eko caṅkamaṃ adhiṭṭhāti. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante aññataro bhikkhu theranāmako ekavihārī ekavihārassa ca vaṇṇavādīti. Atha kho bhagavā aññataraṃ bhikkhuṃ āmantesi: Ehi tvaṃ bhikkhu mama vacanena theraṃ bhikkhuṃ āmantehi. Satthā taṃ āvuso thera āmantetīti. Evaṃ bhanteti kho so bhikkhu bhagavato paṭissutvā yenāyasmā thero bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ theraṃ etadavoca. Satthā taṃ āvuso thera āmantetīti. Evamāvusoti kho āyasmā thero tassa bhikkhuno paṭissutvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ theraṃ bhagavā etadavoca. Saccaṃ kira tvaṃ thera ekavihārī ekavihārassa ca vaṇṇavādīti. Evaṃ bhante. Yathākathaṃ pana tvaṃ thera ekavihārī ekavihārassa ca vaṇṇavādīti. Idāhaṃ bhante eko gāmaṃ piṇḍāya pavisāmi, eko paṭikkamāmi, eko raho nisīdāmi, eko caṅkamaṃ adhiṭṭhāmi. Evaṃ khvāhaṃ bhante ekavihārī ekavihārassa ca vaṇṇavādīti. Attheso thera ekavihāro, na so natthīti vadāmi. Api ca thera yathā ekavihāro vitthārena paripuṇṇo hoti, taṃ suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho thero bhikkhu bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca. Kathañca thera ekavihāro vitthārena paripuṇṇo hoti? Idha thera yaṃ atītaṃ taṃ pahīnaṃ, yaṃ anāgataṃ taṃ paṭinissaṭṭhaṃ, paccuppannesu ca attabhāvapaṭilābhesu chandarāgo suppaṭi vinīto. Evaṃ kho thera ekavihāro vitthārena paripuṇṇo hotīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Sabbābhibhuṃ sabbavidhuṃ sumedhaṃ sabbesu dhammesu anupalittaṃ, sabbaṃ jahantaṃ nakkhaye vimuttaṃ, tamahaṃ naraṃ ekavihārīti brūmīti. Mahākappinasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho āyasmā mahākappino yena bhagavā tenupasaṅkami. Addasā kho bhagavā āyasmantaṃ mahākappinaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhikkhū āmantesi: Passatha no tumhe bhikkhave etaṃ bhikkhuṃ āgacchantaṃ odātaṃ tanukaṃ tuṅganāsikanti. Evaṃ bhante. Eso kho bhikkhave bhikkhu mahiddhiko mahānubhāvo, na ca sā samāpatti sulabharūpā, yā tena bhikkhunā asamāpannapubbā. Yassa catthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti, tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ Diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharatīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattiṃ ābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasāti. Sahāyakasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho dve bhikkhū sahāyakā āyasmato mahākappinassa saddhivihārino yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Addasā kho bhagavā te bhikkhū dūrato va āgacchante. Disvāna bhikkhū āmantesi: Passatha no tumhe bhikkhave, ete dve bhikkhū sahāyake āgacchante mahākappinassa saddhivihārinoti. Evaṃ bhante. Ete kho bhikkhave bhikkhū mahiddhikā mahānubhāvā, na ca sā samāpatti sulabharūpā tehi bhikkhūhi asamāpannapubbā. Yassa catthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti, tadanuttaraṃ brahmacariyapariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Sahāyāvati me bhikkhū cirarattaṃ sametikā, sameti tesaṃ saddhammo dhamme buddhappavedite. Suvinītā kappinena dhamme ariyappavedite, dhārenti yanti maṃ dehaṃ jetvā māraṃ savāhininti. Vaggo paṭhamo. Tassuddānaṃ. Kolito sāriputto ghaṭo cāpi pauccati, navo sujāto bhaddī ca visākho nando tisso ca, theranāmo ca kappino sahāyā cāpi dvādasāti. Bhikkhusaṃyuttaṃ samatthaṃ. Nidānavaggassa saṃyuttuddānaṃ. Abhisamayo dhātu ca anamataggena kassapo, lābhasakkārarāhulalakkhaṇo pamma bhikkhūhi. Nidānavaggo dutiyo pūritoti pauccatīti. Nidānavaggo niṭṭhito.